hefur átt misjöfnum gengið að fagna á tímabilinu það sem af er, en þeir virðast ekki í neinum vandræðum með að gíra sig inn fyrir stóru leikina. Í dag voru þeir mættir til að sækja öll þrjú stigin sem boði voru, komist þeir í forystu strax á 8. mínútu leiksins. Eftir hornspyrnu frá Atla Sigurjónssyni skallaði Ægir Jarl Jónasson boltan í netið 1-0 strax í upphafi leiks, var staðan óbreytt í hálfleik. Það var svo 53. mínútu sem Kjartan Henry Finnbogason fiskaði vítaspyrnu. Fór auðveldlega niður eftir samstuðu við Guðmund Kristjánsson inn í teig heimamanna. Pálmira Pálmason fór á punktinn og skoraði. Kom KR í 2-0 forystum. FH-ingar reyndu hvað gátu að koma boltanum í netið. Þetta skot frá Ágústi Eðvaldi Hlynssyni ansi nálægt í. En inn fór boltinn ekki leiknum. Lauk með 2-0 sigri KR. Á Dalvík var topp slagur þegar að K.A. og Víkingur mættust. Markalaust var í hálfleika Nikolaj Hansen kom Víkingum í forystu með þessu marki. Varnarlína K.A. manna leit ekki vel út í þessu marki, en niðurstaðan 1-0 forysta Víkinga. Staðan var óbreytt í uppbótartíma þegar að K.A. sótti sér vítaspyrnu. Gullið tækifæri til að jafna leikinn, fórmarkaðist í leikmaði deildarnar á punktinn. Hallgrímur Mar með spyrnuna hátti við markið. Lokaspyrna leiksins og Víkingar fögnuðu innilega 1-0 sigri. Leiki voru á dagskrá í gær, Háka komst í 1-0 forystu gegn IA í kórnum. Frábært mark frá Arþóri Ara Atlasinni. Skagamenn sneru leiknum sér í vil. Jöfnuðu leiki með marki úr vítaspyrnu áður en flauta var til hálfleiks og bættu við tveimur mörgum í síðari hálfleik lokatölur 3-1 sigur IA í kórnum, þeirra fyrsti sigur í sumar. Breiðablik vann öruggan sigur Stjörnir á Kópavogsvelli staðan 1-0 í hálfleik eftir mark frá Kristni Steindóssyni á 29. mínútu. En Viktor Örn Margeirsson, Árni Viljónsson og fyrirliðin Höskuldur Gunnlaugsson settu allir sitt marki hver í síðari hálfleik og lauk leiknum með öruggum 4-0 sigri Blika. Leiknis á Hlíðarenda. Markalaust var í hálfleik og allt þar til á 87. mínútu þegar Íslandsmeistararnir náðu að koma boltanum í netið. Patrik Pedersen kom þar heimamönnum til bjargar með eina marki leiksins 1-0 lokatölur á Hlíðarenda.